Bisana dâ' remma, pora Allah, pora Allah. Jârèya pal-pal la. Sè pentèng niat asapo? Asapo? Mator sakalangkong, "Ya Allah, abdhina dhâddhi ommatta Nabbhi." Sè pentèng mon sadar jhâ' abâ'na kaso'owan cokop. Marèna èpaksa. Èpamondhughâ ka Habib Ali. Posang Habib Ali. Yâ bâsa ghilâ asongot aberri' ghâmbhâ' tas bâbâ. Èsabâ' kellas bârâmpa? Sabâ' kellas tèngghi ghendheng. Sabâ' kellas mambâ apolong bân na'-kana' sè omorra padâ bi' kongkoya. Ghi ghânèka pon ajhâri sè nyaman, sè ghâmpang nèka. Apa bhâi bulân bilâ èsambhung bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhâddhi bulân molja ommat. Kita ini kan tidak ada bedanya sebetulnya. Sobung bhidhâna sareng ommat-ommat terdahulu sè pon ancor lejjhâr kalabân cem-macemma adzâb Allah Subhanahu. Mala ghenna' kan bâ'-abâ'ân rèya. Kan ghenna' sè èlakonè ommatta Nabbhi Lut, bâdâ tadâ'? Bâdâ. Sè èlakonè Bani Isra'il, bâdâ tadâ'? Apa kowa? Apa? Bani Isra'il rowa èdhâbuwâghi dâlem riwayat, sèttong kabiyasa'an sè sanget ta' èkasokanè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala apa? "Yaghtasiluna fi mahallin wahid, tsumma yanzuruna ba'duhum ba'dha." Tao? Ara Bani Isra'il èlaknat, èadzâb bân bhâlâina Allah Subhanahu wa Ta'ala sèngghâna ancor kabiyasa'anna sè èkaleburi abâ'na rè-sarè. Apa kowa? Apa? Lebur mandi abhâreng neng è sèttong kennengngan, pas bâs-abâsan sèttong bân laènna. Terrossaghi jârèya. Ora taowa. Kan tadâ' bhidhâna kita ini. Korun, dimma carètana Korun, eh? Ècellessaghi ka bhumina Allah Subhanahu. Sala apa Korun? Sala apa jhâ' Korun èsapopo bân Nabbhi Mosa? Dhâbuna Habib Ali kaulâ ngajhi. Korun nèka palèng alèmma ommatta Nabbhi Mosa dâlem urusan Taurat. Apal Taurat. Ghenna' bân tafsirra mon nonggu orèng mangkèn, ra. Korun. Sala apa? Sèttong. Cerrè'. Ghun cerrè'. Ta' makalowar zakat, tandhâ asadhâka. Abâ'na sè alako èkasangghu ollèna kapènterranna abâ'na. Abâ'na sè namen èparèngè lebbâ' buwâna ètèmbhâng sè laèn èkasangghu èlmona abâ'na dhâddhi abâ'na cerrè'. Oh, ècellessaghi. Korun, ta' ngèco' Korun. Korun ta' ngèco'. Korun ta' korupsi. Korun ta' nèpo. Korun namen neng è tegghâlla dhibi', ta' ngallè bângkètta orèng laèn, kèdingngaghi. Ta' ngèrsètan tabun, enjâ'. Teppa' neng è bângkètta dhibi' Korun. Enjâ', ta' ngèrsètan tabun, ta' ngallèyan bângkèt, ta' ngorangè tèmbhângan, ta' nyètthot mèteran, enjâ'. Korun ta' maènjhâm 10 soro mabâli 12, enjâ'. Salana cerrè'. Kamma Korun, cellessaghi ka bhumina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân abâ'na. Hu, jhâ' rèpa èkabbhiyâghi. Sè padâna ommatta Nabbhi Lut, bânnya', mala ta' lèng-alèng mangkèn pon. Bângal menampakkan dirinya dengan komunitas-komunitasnya. Allah, mandhâr salametta bâ'na nèka. Hah? Apa negghu'ân ka sapa? Mon ta' apa negghu'ân ka orèng-orèng saleh. Mon ta' apa negghu'ân ka orèng-orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng bârâmma? Sè padâna Korun. Hu, wossa. Bânnè ghun cerrè', bârikèng, cangkoro' bâto, ghunong na'-nong bâto. Celleng, Bu. Buru kabbhiyâghi, tadâ' sè asara'an. San la dâ' iyâ. Ollèna ngèco', san la cerrè'. Ollèna ngèco' tèmbhâ, ngorangè mèter, ngallè bâng, ngèrsèt ta, mapal mèyan. Kan padâ mè' asara'an. Ollè segghut mandhâ bâ' ghânèka, bilâ pon ta' nemmo polè sè kabânta ghânèka pon èocol. Dhâddhi, mara dhâddhi pelajaran ka abâ' dhibi' khusus parkara manfaat ka orèng laèn, alhamdulillah. Ca'na abâ' sè pentèng pon abâ' kennyang, parkara bâdâ karèna kakan bâ'na. Sè ta' ibadah bilâ arè Sèttong ommatta Nabbhi Mosa lambâ' èobâ dhâddhi Ngothak. Kan sakonè' ta' bânnya' èbhândhingngaghi ommat Nabi Muhammad sè ta' kajum'atan, bânnya' dimma? Enjâ' ra pagghun ghântheng ta' obâ dhâddhi, tekka pon kodhuna pon obâ dhâddhi ngothak. Aman. Kenapa? Bi akramir rusuli kunna akramal. Hanya karena bersambung kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sya'ban biasa jadi luar biasa karena èako bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita biasa, bahkan di bawahnya biasa, tapi jauh dari berbagai macam azab bâlâina Allah. Apa-napa? Polana dhâddhi ommatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana sè wajib abâ' nèka sadar bân nyokkorè, kaso'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sèttong ala ni'matil iman wal lahir, odi' è dhunnya dhâddhi orèng iman bân Islam. Nomor 2, apa sè kodhu èsokkorè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sabellun nyokkorè kanè'matan-kanè'matan laènna? Alhamdulillah alladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammad. Syukur kepada Allah nalèkana abâ' èpadhâddhi ommatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana kan Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi rowa, èngghi, ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ makon mabânnya' maca alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Sayyidina. Ta' apal, Bib. Iyâ, mon ta' apal, mator sakalangkong, "Ya Allah, abdhina dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad." Cokop, ta. Sè pentèng abâ' kaso'on bân sadar. Jhâ' kadhâng abâ' ta' sadar mon dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad, kaya apa nyaman bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. A Madhurâ ta' apa-napa, ta' apa-apa. Sè pentèng sadar jhâ' abâ' nyokkorè dhâddhi ommatta Nabi Muhammad. Padâna orèng asapora ka Pangèran, bulân Rejjeb. Bâdâ ulama padhobu, bânnya' maca Sayyidul Istighfar. Bârâmma, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta." Lanjhâng. Sè sabiyasa ka alas, ka tegghâl, ka sabâ kan ta' dhuli apal. Abâ' la towa, dhusa possa'. Mèkkèrè ngapallaghi jârèya bilâ sè asapora ka Pangèran. Kan ngarowa, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Adhu, sè ngapallaghi berrâ' ka otang. Bisana dâ' remma, pora la, pora la. Jârèya pal-pal la. Sè pentèng niyat asapora. Mator sakalangkong, "Ya Allah, abdhina dhâddhi ommatta Nabi." Sè pentèng mon sadar jhâ' abâ'na kaso'on cokop. Marèna èpaksa. Èpamondhughâ ka Habib Ali. Posang Habib Ali. Iyâ, bâsa gila asongot abherris ghembhâ' tas bâbâ. Èsabâ' kellas bârâmpa? Sabâ' kellas tèngghi ghendheng. Sabâ' kellas mambâ apolong bân na'-kana' sè omorra padâ bi' kompoyya. Ngghi ghânèka pon ajhâri sè nyaman, sè ghâmpang nèka. Allahumma shalli ala Muhammad.